Recorded in front of my lives Vaurinonda, il carosello Gianjivo, conduce Gianluca Roncate Pronto? Chi è? E' il pizzaiolo, Abdul, pronto? Cosa vuoi? Sono in diretta, Abdul! Pronto Gianluca, ci sei Gianluca, pronto? Gianluca Pronto, adesso non ci posso essere perché sto facendo il programma televisivo Ma scusa, ma devo pagare, mortaccia tua, ci ha lasciato tutta la debita qua Io ci ho tutto segnato qui, ci stanno le foglie, ci ho tutto scritto qua, mannaggia miseria Ma no, ma no, ma non è vero Doveva pagare quella ragazza, non c'entro io Cosa abbiamo consumato quando sono venuto io? Ci sei venuto l'altra sera a prendere pizze E vorrei far finta non ti ricordo, ma io mi ricordo benissimo Perché ci stavano pizze E se tu dici, ah fa pizze, poi mangia questo, mangia quell'altro E' segnato e tu non ho pagato Quella amica se n'è andata E tu non mi hai fatto detto Ah, a volte pago, non ti preoccupare, passo quando esco da televisione, da radio Eh, ma tu non sei mai venuto, eh, con la televisione, eh Ma io, ma io non sapevo niente Ma che pizze avrei consumato, non mi ricordo E pizze, ora ti faccio vedere, eh Asci, guarda qua, pizze con banana Questa ti piaceva tanto, banana, ti è piaciuta tantissimo, eh E poi, io ti ho detto, se vuoi te faccio di pizze con mela E me la mangio, io ho detto, sì, che me la mangio Io te la mangio te, mica ha detto ti mangio E questa qua è buona perché tu digerisci E se vuoi te la faccio, così facciamo cinquanta cifra tonda E non se ne parla più, eh Che ne dici? Ma come cinquanta? Ma c'è stato di debito? Ma come non ha mangiato niente? Ma questo mangia, guarda tu, porco, giù Io ho mangiato soltanto una misera pizze a margherina Sì, vabbè, sì E anche scopo Sì, guarda, adesso fammi controllare il forno Va bene, va, adesso c'è la pizza Ma come il forno? Quale cosa? Eh, devo controllare, sì, sto lavorando, porco, giù Guarda qua, adesso che c'è stata tutta Italia Aperta, zona gialla e non si capisce più niente Ordina dappertutto, eh E c'è stato asporto che manco Ma tu devi vedere la mascherina su Ma, sì, fa caldo, eh Qua siamo in estate, qua si fa caldo Mannaggia, la miseria qua Tutte queste giornate del caldo A me mi stanno sbroccolando testa Un po' piove, un po' caldo, un po' sole Molto sole caldo Qua si brucia tutto Sembra di essere in Egitto Giustamente Però tutti venite a mangiare pizza con mela E se la faccio pure a te l'altra volta Che buona, eh La faccio a pizza a spicchi di mela Che buona Che la mela a me A me fa schifo Senti, Abdul Quanto cost'è che ti devo dare io? A me deve dare 45 qualcosa Adesso ci ho scritto tutto Però se vuoi te faccio un'altra pizza Facciamo 50 E non se ne parla più, eh Facciamo così, che ne dici? Facciamo 50 E quanta faccio una pizza per me Va bene che Gavioli che salutiamo È tornato in Messico Il grande Cristian, il grande conquistador Eh?